Oke guys, kembali lagi dengan Vivo smartphone. Sekarang kita akan unboxing sebuah handphone smartphone ternama Vivo Y91 Bigger baterai dengan kapasitas baterai 4300 dan format terbaru. Ada yang menarik dari Vivo Y91 ini guys. Pertama, layar belakangnya udah memakai layar 3 dimensi. Dan satu-satunya handphone yang memakai layar 3 dimensi di harga 2 jutaan. Sekarang hanya 1.800.000. Dan Vivo ini sudah banyak di pasaran, di konter-konter terdekat ya guys ya. Bodi belakangnya guys udah melengkung ya guys ya. Gak sama kayak handphone yang lain yang harga 2 jutaan. Bodi belakangnya udah melengkung dan udah pakai fingerprint. Kecepatan fingerprintnya 0,01 detik lebih cepat daripada fingerprint HP yang biasa aja. Ini ada chargernya, ada kabelnya, USB-nya, serta ada surat-suratnya. Lengkap dikasih dengan soft case asli dari Vivo. Oke ya guys ya, kita mau lihat dulu bentuknya. Dia sudah dilengkapi dengan Fantos 4.5, jadi HP-nya udah keren guys. Kecepatannya udah tinggi. Udah memakai sistem Android Snapdragon 439, sistem Snapdragon terbaru ya guys ya. Ini kalau kita mau aktifin si fingerprint, ada face access juga ada. Ini layarnya udah memakai sistem ultra screen. Nah, namanya. Oke guys, ini tampilannya. Jangan lupa subscribe ya, like. Oke guys, terima kasih.